Da hefyd. Let's just get on with this. Yeah. Oes rhaid gwylio fideo eto. That sounds boring. Cymraeg. Treiglad meddal. Treiglad trwyno. Dwi'n hoffi coffi. Llanfa'r pwllgwyngyll go ger chwyndrobl Llantysilio go go go. Dysgu'r iaith yn 87. Miss Jones? Yeah, Miss Jones. Ah, Miss Jones. Delyth ydw i. Oh, Delyth. Blodau. Pennod. Delyth. Oh, diolch. Diolch, Miss Jones. Delyth. Cofio ti'n dweud y fod yn hoffi rosys yn y siop ffasiynau menywod. Rosys pert i fenyw bert. Methu anghofio ein noson yn Llanfair Pwllgwyngyll go ger y chwyndrobl yn Dysilio. Go go goch. Diolch am y lift, Jac. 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 Dysgu'r iaith yn 87.